Esper zot korek, zot pe aprann for for. Right? Kouma zot pe trouve lor zot lekran, mo ekrir bann tricks to remember the three basic trigonometric functions, which is the sine, the cosine, sine and tangent. Ok, pena S ladan. Ok. Right. Bon, be, inn ariv sink leson par la, mo panse mo'nn deza fini done, zot zis tann mo lavwa, be, mo panse, a be, les mo fer zot enn sirpriz. Vwala, la se mwa. La, mo ti dan mo lepok, ti apel sa labours. Enn klas apre siziem. Nou ti pe konpoz bann lexame, ha. A set epok, labours, nou ti pe konpoz bann lexame ki ti prepare an Angleter. E sa, mwa la, avek mo premie boul foutbol, boul plastik. Mo pa kone ant sa de foto la, ki laz mo ti ena, mo pa rapel. Ala, isi la, mwa, mo vinn enn vie tonton isi la. Ha? Seve fini vinn blan. Alright. Now, zot trouv mo figir, aster, zot kone kisannla Mohamed ti ete. Bon, vwala. Nou leson zordi se bann trik pou rapel basic trigonometric functions, cosine, sine and tangent, si zame zot bliye dan lexame. Ok? Arive a bliye. Mwa, mo bliye. Pa zis zot tousel. Bon. Zot rapel, mo ti fer enn zafer avek zot, apel, so, KATOA. Right. Mo met li dan enn fason enn desin, koumsa zot kapav rapel li pli bien, enn ti trik, hein. Ok? Nek swiv mwa zot. Zot pou konpran. Zot enn bann zeni, zot enn bann malin zot. Pa badine ar zot, zot enn bann malin zot mem. Mo desinn trwa triang. Right. Espere li bon. Ok. Mo pou apel sa cos alpha, alpha is the angle, sine alpha, and tan alpha. E la, mo pou desinn right angle triangle A, B, C. Right. La, zot swiv mwa. Pran zot letan, gete ki mo pe fer. Mo fer li gro plim, set fwa si. Right. Rapel sa. Pratik sa desin la zot mem lor zot papie, pou zot rapel. Aster, zot pou remark enn zafer, sa enn laliny drwat la, sa enn laliny vertikal. Ok? Laliny drwat, laliny vertikal. Orizontal, e sa laliny vertikal. Right. Bon. Cos of an angle, nou ti dir li adjacent over hypotenuse. Ok? Get bien ki mo fer la. Mo met enn fles dan sa direksion. Ok? Aster, si nou anvi dir hypotenuse se kwa? Hypotenuse se pou adjacent over cos. Ok? Adjacent over cos. Cos alpha, li ki li pou ete? Adjacent over hypotenuse. Ki direksion mo fles? Adjacent over hypotenuse. Right? Hypotenuse se kwa? Adjacent over cos. Ok? Right. Anfin, mo sey sanz kouler la pou zot kapav konpran li bien. Hypotenuse ble, se adjacent over. Right? Cos alpha is adjacent, hypotenuse adjacent over cos alpha. Adjacent li aster ki li pou ete? La, mo desine an rouz. It is horizontal line, vedir cos multiply. Hein? Mo pou met enn ti multiply la. Kot mo kapav met sa? Ah, mo met li la. Enn ti multiply la. Zot konpran? Donk, mo redir. Cos alpha, cos alpha is, get sa fles la la. Hein, li desann dan kote drwat la. Hein? Fles la, pran depi la, li desann ziska la. Mo pran adjacent, mo divide by hypotenuse. Si mo anvi find hypotenuse, mo fles pou dan sa direksion la. Ki mo pou pran? Mo pran A, mo divide, adjacent divide by cos alpha. Mem zafer mo fer pou lares formil. Li pa pou diferan, li. Ok? Li pa pou diferan. Mo pran enn lot kouler, mo pa. Alor, li pou sin alpha, li pou touzour dan sa direksion la, e hypotenuse, li pou dan sa direksion la. Mem zafer isi osi. E isi osi, li pou, oups, mo ti servi enn lot kouler. Right? Mo pou divide. Mo pou divide. Kan mo pe pran lao, mo pe vinn anba, mo divide, me lao la la, kan mo pe horizontal, mo pou multiply. Mo multiply by what? Mo multiply by the two bottom figures here. Sin alpha and avek hypotenuse. Mem zafer isi osi. Mo pou divide la, mo pou divide la, e la mo pou multiply. Donk, opposite is equal to what? Tan alpha times adjacent. Tan alpha is equal to what? Opposite over adjacent. Get fles la so direksion. Ok? Si zot pa konpran, zot dir mwa, mo pou reexplik zot. Me mo fer li bien sinp, nek konpran lao. Sif lao, li is the product of the two bottom. Ok? And the two bottom is the product, is the ratio of the top over the bottom. A divided by this is equal to this. Adjacent divided by cos alpha is equal to hypotenuse. Adjacent divided by hypotenuse is a cos alpha. All right? And adjacent is equal to cos alpha multiplied by hypotenuse. Simple. Ok? Si zot pa konpran li, mo pou ekrir formil la anba, koumsa zot kapav konpran. Ok? Mo refas sa bout la, la. Oops. Cos alpha is equal to adjacent over hypotenuse. Vedir, hypotenuse will be equal to adjacent divided by cos alpha. And adjacent is equal to what? Cos alpha multiplied by hypotenuse. Mem zafer isi. Sin alpha is equal to opposite over hypotenuse, ki dan mo desin. Aster, opposite pou egal sin alpha multiplied by hypotenuse. And an dernie, hypotenuse will be equal to opposite divided by sin alpha. Same thing here. Tan alpha, nou ti aprann, SOHCAHTOA, opposite over adjacent. Ok. Enn opposite pou egal tan alpha multiplied by adjacent and, no, and, kouma dir, adjacent will be equal to opposite divide by tan alpha. Alright. Get formil la, vous autres, epi get dan desin la, e get mo bann fles, e get kouler la. Pa bliye, rapel sa direksion sa fles la. Si zot resi rapel sa direksion sa fles la, sa trwa fles ki mo mete alinterier sa triang la, li pa pou difisil pou zot konpran. Esey desinn desin la lor enn papie zot mem, par zot mem, zot pou pli konpran li. Zot fer li enn, de, trwa fwa, zot pou pli konpran li, ziska zot pou resi memoriz li. Ok? Ale, mersi. Mo prosenn leson mintnan, mo pou vinn lor cosine rule, sine rule. Ok? La, pou lemoman, zot aprann sa, esey memoriz li. Ale, mersi vous autres. Ciao.